Fáilte romhat go dtí an seimineár gréasáin seo, a thugann léargas ar conas a thacaíonn suíomhanna luathfhoghlama agus cúraim le forbairt scileanna litearthachta leanaí trí eispéiris spraíúla foghlama. Tugann na léargais seo taighde san áireamh chomh maith le cinntí cigirí i suíomhanna luathfhoghlama agus cúraim, agus an chomhairle a sholáthraíonn cigirí chun feabhas a chur chun cinn. Sa seimineár gréasáin seo, déanfaidh muid iniúchadh ar conas is féidir na cur chuigí a úsáidtear i suíomhanna luathfhoghlama agus cúraim a úsáid sna luathbhlianta sa bhunscoil. Beimid ag díriú go príomha ar theanga labhartha agus scileanna luath-léitheoireachta agus scríbhneoireachta. Ba cheart an chomhairle uile a chuirtear ar fáil sa seimineár gréasáin seo a mheas i bhfianaise na dtreoirlínte sláinte poiblí atá i bhfeidhm i suíomhanna oideachais. Ó aois óg, déanann leanbh cumarsáid trí a bheith ag lapaireacht, ag plobaireacht agus ag aithris fuaimeanna ina thimpeallacht. De réir mar a théann an leanbh in aibíocht, beidh sé nó sí ag canadh amhrán agus rannta agus déanfaidh sé nó sí pictiúir agus leabhair a iniúchadh, cumfaidh sé nó sí a shnáithí scéil féin bunaithe ar na pictiúir, bainfidh sé nó sí taitneamh as deiseanna pictiúir a tharraingt agus caint faoina n-eachtraí agus a n-eispéiris laethúla. I gcuraclam teanga na bunscoile agus in Aistear, déantar an-chuid tagairtí d'fhorbairt luath-scileanna litearthachta. Tógfaimid nóiméad chun athbhreithniú a dhéanamh ar roinnt sleachta ó na doiciméid seo. De réir mar a ghluaiseann an páiste trí chéimeanna éagsúla, éilíonn teagasc litearthachta éifeachtach go múinfí roinnt scileanna srianta, cosúil le litreacha a aithint agus a fhoirmiú. Tá na scileanna seo ríthábhachtach chun inniúlachtaí an linbh a fhorbairt. Ina theannta sin, ní mór aghaidh a thabhairt ar scileanna neamhshrianta, mar shampla scileanna teanga béil, ar bhealach iomlánaíoch trí eispéiris laethúla na teanga a chuimsíonn comhthéacs sóisialta. Tá an bhunchloch d'fhorbairt mhaith litearthachta ag leanaí a thagann ar scoil agus taithí acu ar a bheith in ann rudaí a thabhairt chun cuimhne, scéalta a insint, rudaí a mhíniú, a cheistiú agus labhairt fúthu. Lena chois sin, faoin am a dtéann an leanbh chuig an mbunscoil, d'fhéadfadh sé nó sí a bheith in ann peann luaidhe a choinneáil, leabhar a iniúchadh, amhrán a chanadh agus labhairt faoi nó fúithi féin agus a theaghlach nó a teaghlach. Mar a tugadh faoi deara cheana, sa seimineár gréasáin seo cuirfidh muid léargas ar fáil ar an iliomad gníomhaíochtaí a dhéantar i suíomh luathfhoghlama agus cúraim chun tacú le forbairt luathscileanna litearthachta agus molfaidh muid conas is féidir iad a shíneadh isteach chuig blianta tosaigh na bunscoile. Beidh muid ag breathnú ar shúgradh drámaíochta i dtosach báire. I suíomhanna luathfhoghlama agus cúraim ardchaighdeáin, tugann cigirí faoi deara go bhfuil go leor deiseanna ag leanaí chun tabhairt faoi shúgradh drámatúil. I ranganna naíonán sóisearach agus naíonán sinsearach, is féidir le leanaí leanúint ar aghaidh ag tabhairt faoi shúgradh drámatúil agus é a úsáid chun focail agus teanga a fhiosrú. Baineann siad taitneamh astu seo a leanas, mar shampla. Cásanna samhailteacha a chruthú ina ndéanann siad aisteoireacht agus ina dtugann siad faoi ról-imirt, mar shampla dul chuig bialann nó dul ar saoire, nuair is féidir is fiú feistis, seanéadaí, prapaí nó grianghraif a chur ar fáil, mar feabhsaíonn siad seo eispéireas na leanaí agus spreagann siad tuilleadh plé agus ról-imirt. De réir mar a théann na leanaí i mbun súgradh drámaíochta, d'fhéadfaidís taitneamh a bhaint as prapaí, bréagáin a úsáid ar bhealach siombalach, díreach mar a tharlaíonn i suíomhanna luathfhoghlama agus cúraim. D'fhéadfaí obair scaoilte nó obair oscailte a chur ar fáil do na leanaí sa seomra ranga chun iad a úsáid ar bhealaí éagsúla. Is féidir le leanaí iad seo a oiriúnú de réir a gcuid smaointe chun go gcabhróidís leo iad féin a chur in iúl. Is féidir ábhar scaoilte a iompar, a chur ar líne, a athdhearcadh, a bhaint as a chéile, a bhogadh agus a chur ar ais le chéile ar bhealaí éagsúla. Smaoinigh ar raon ábhar athchúrsáilte a chur ar fáil sa seomra ranga, boscaí, spúil, soithí nó clúdaigh, de mhéideanna éagsúla, sliogáin agus slabhraí do na leanaí chun gur féidir leo súgradh leo. Is aoibhinn le leanaí úsáid a bhaint as teanga chun dráma, scéal, fíorthaithí saoil a léiriú. Is breá le leanaí a saol laethúil a athléiriú agus spreagann limistéir thógála agus cúinní baile go leor comhráití agus eispéireas saoil baile. Mar mhúinteoir, is féidir leat tacú le leanaí na scéalta ar bhreá leo éisteacht leo a léiriú agus ansin an méid sin a leathnú tríd na leanaí a spreagadh chun cuimhneamh ar an deireadh a athrú nó chun cur leis an scéal bunaidh. I suíomhanna luathfhoghlama agus cúraim, tugann cigirí faoi deara forbairt litearthachta d'ardchaighdeán nuair a chruthaíonn cleachtóirí deiseanna chun súgradh drámaíochta a chur san áireamh. I léitheoireacht leabhar, scéalta agus am ciorcail, déanfaimid machnamh orthu seo go mion luath. Tá na deiseanna seo oiriúnach chun stór focal nua nó ról nua le haghaidh aithrise a thabhairt isteach le linn an tsúgartha. Réimse súgartha feidhmiúil a thacaíonn le forbairt litearthachta is ea Oifig an Phoist. Sa suíomh súgartha seo, is féidir leat prapaí a chur san áireamh, mar shampla stampaí nó stampálaithe, cártaí poist, leabhar seolta, scálaí chun pacáiste a mheá, airgead, ceapadh nótaí, clúdaigh, seanríomhaire, cártaí, málaí airgid, clár airgid agus bosca poist. D'fhéadfaí iarraidh ar oifig an phoist áitiúil seanphóstaeir nó acmhainní a d'fhéadfaí a thaispeáint chun priontáil sa saol laethúil a thaispeáint dos na leanaí. D'fhéadfaí focail agus stór focal a thabhairt isteach faoi na jabanna éagsúla in oifig an phoist, mar shampla conas a sheoltar agus conas a sheachadtar an post. Tugann na deiseanna seo iniúchadh ar litearthacht fhíorshaoil agus leathnaíonn siad an litearthacht fhíorshaoil do leanaí óga. Anois, féachfaidh muid roinnt íomhánna iontacha a thaispeánann dúinn conas is féidir téama an ospidéil a iniúchadh agus na deiseanna iontacha a thagann chun cinn le haghaidh plé agus forbairt litearthachta le linn súgartha agus taisc-eolaíochta den sórt sin. Tá na cásanna súgartha seo an-oiriúnach don mhúinteoir chun úsáid foclóra agus frásaí a chur chun cinn, agus na páistí a spreagadh chun iad seo a úsáid freisin. D'fhéadfaí go n-áireofaí le príomhfhoclóir seo, trua, timpiste, a bheith socair, steallaire, teirmiméadar, bindealán, steiteascóp, leigheas, stáisiún na n-altraí, seomra an stórais, scíth a ligean agus biseach. I suíomhanna luathfhoghlama agus cúraim, tugann cigirí dá n-aire an tábhacht a bhaineann lena chinntiú go mbíonn deis ag leanaí dul i mbun cásanna súgartha ar feadh tréimhse ama leanúnaí. Is é atá i gceist leis seo ná cás súgartha a choimeád ar siúl agus a leathnú ar feadh 20 nóiméad nó níos mó. Tar éis an ama seo bíonn na leanaí ag gabháil go fírinneach do na gníomhaíochtaí agus tá foghlaim domhain ar siúl. Chun an chéim seo den súgradh a bhaint amach, caithfidh muid a chinntiú go bhfuil acmhainní, prapaí agus ábhar acu chun tacú lena gcuid súgartha. Éascóidh na hábhair a luadh níos luaithe, lena n-áirítear páirteanna scaoilte agus agus ábhar oscailte, an cineál súgartha seo sa seomra ranga. Tá sé riachtanach am a chur ar fáil do leanaí labhairt faoin súgradh agus machnamh a dhéanamh air agus é a nascadh lena gcuid foghlama. Sa chéad chuid eile féachfaidh muid ar am ciorcail. Is féidir le ham ciorcail a bheith ina thréimhse luachmhar a thaitníonn le gach duine sa suíomh luathfhoghlama agus cúraim. Agus sa lá scoile freisin is féidir le leanaí óga teacht le chéile i gciorcal chun páirt a ghlacadh i bplé faoi threoir nó i ngníomhaíochtaí grúpa. Is féidir am ciorcail a úsáid chun tacú le forbairt stór focal na leanaí. Chun an luach is fearr a bhaint as am ciorcail, is fiú é a aithint mar am spraoi agus is féidir leat cabhrú leis na leanaí a bheith compordach trí shoilsiú difriúil, rugaí, cúisíní nó málaí pónairí a úsáid. Cruthaíonn sé seo atmaisféar baile agus déanann sé eispéireas difriúil mar chuid den ghnáthamh laethúil. Is acmhainn úsáideach é bosca don am ciorcail chun tacú le hidirghníomhaíocht agus súgradh le linn an ama seo. I mbosca don am ciorcail tá na hacmhainní go léir a d'fhéadfadh a bheith de dhíth ort, lena n-áirítear puipéid, puipéid stocaí, míreanna ilfheidhmeacha is féidir leat a úsáid chun labhairt faoi dhath nó cruth. Is féidir leat mála mistéire a chur san áireamh ina dtugtar isteach rudaí nua. Spreagtar na leanaí chun buille faoi thuairim a thabhairt. faoi rud de réir mar a dhéanann tú cur síos air, agus téitear ar aghaidh ansin chun go mbainfidh na leanaí úsáid a bhaint as a gcuid scileanna teanga féin chun cur síos a dhéanamh ar rudaí dá gcairde. D'fhéadfá an ciorcal a leathnú agus comhrá a spreagadh trí úsáid a bhaint as spléachchártaí, liosta amhrán agus rannta, cluichí méire agus roinnt ceisteanna oscailte ar phóstaer. Tá go leor deiseanna chun am ciorcail a chur ar siúl. Mar shampla, d'fhéadfaí na leanaí suí i gciorcal nuair a chuireann tú ar an eolas iad faoin ngnáthamh laethúil, na treoirlínte agus na nósanna imeachta chomh maith leis na nithe a bhfuiltear ag súil leo ar an lá nó sa tseachtain seo chugainn. Is féidir le leanaí suí i gciorcal chun téama a phlé agus stór focal nua nó stór focal a tugadh isteach le déanaí a úsáid i réimse curaclaim ar leith. Is féidir am ciorcail a úsáid chun leanaí a spreagadh chun eispéiris phearsanta a roinnt, ag baint úsáide as réimse leathan stór focal atá múnlaithe ag an múinteoir. Is féidir le ham ciorcail leanaí a spreagadh chun gnáth-theanga laethúil, amanna na bliana, an aimsir a chleachtadh agus trácht a dhéanamh ar laethanta speisialta i saol a dteaghlaigh. Anois beidh muid ag féachaint ar scéalaíocht. I suíomhanna luathfhoghlama agus cúraim, tugann cigirí faoi deara go minic gur féidir le scéalaíocht a bheith ina deis an-luachmhar do leanaí óga scileanna éisteachta agus labhartha a fhorbairt. Is príomhghnéithe i bhforbairt litearthachta iad. Baineann leanaí taitneamh as a bheith ag éisteacht le scéalta ó aois óg. Sa réamhscoil, bíonn rochtain ag leanaí ar chúinní leabhar inar féidir leo scéal a léamh go neamhspleách nó dul i mbun scéal grúpa le príomhchleachtóir. Is fiú na páistí a bheith páirteach sa scéalaíocht, mar shampla trí thacú leo línte ón scéal a aithris nó carachtair a léiriú. Is fiú na heispéiris seo a leathnú go dtí an seomra ranga bunscoile. Ba chóir go mbeadh scéalta oiriúnach d'aois agus suim agus ba chóir snáithe scéil soiléir loighciúil a bheith acu mar aon le carachtair nach ndéantar dearmad orthu. Tá sé tábhachtach leabhair ardchaighdeáin a roghnú a leathnaíonn eispéireas na leanaí agus a chuireann stór focal fairsing chun cinn. Tá sé tábhachtach go múnlaíonn an múinteoir scileanna léitheoireachta, mar shampla go dtaispeánann an múinteoir conas an scéal a léamh ar shlí tarraingteach trí léamh go bríomhar, a bheith ag baint úsáide as guthanna éagsúla do charachtair éagsúla agus an guth a ardú agus ísliú de réir mar is cuí. Bain triail as. Cruthaigh atmaisféar an scéil agus tú ag léamh, déan aithris ar na fuaimeanna sa scéal agus is féidir leis na leanaí páirt a ghlacadh, mar shampla trí stoirm a thaispeáint nó madra atá ag tafann nó fuaimeanna oíche ar nós mogaill agus cogarnach ag cogaint. Is féidir leat na gníomhaíochtaí seo a chomhtháthú leis an gcuraclam ceoil, mar shampla, an snáth fuaimeanna a iniúchadh, áit a ndéanann na leanaí aithris ar fhuaimeanna trí shiosarnach a bhaint as bileog nuachtáin. Is féidir leis na leanaí carachtair a thaispeáint atá ag siúl trí dhuilleoga. Is féidir cnaguirlis shimplí a úsáid, mar shampla, glockenspiel, chun báisteach a thaispeáint, agus is féidir le 2 leath cnó cócó a úsáid chun cosa in airde an chapaill a léiriú. Is féidir leat na leanaí a choinneáil ar bís agus sceitimíní a chur orthu trí fanacht i do thost tamall sula dtugtar an freagra nó sula réitítear an fhadhb. Cuir ceist ar na leanaí cad a tharlóidh ansin, dar leo. Is breá le leanaí a gcuid scéalta féin a insint mar tá freagracht orthu agus is féidir leo samhlaíocht a úsáid chun focail agus deireadh an scéil a athrú. Cabhraíonn sé le cumas na leanaí scéal a chur le chéile de réir oird agus é a thabhairt chun cuimhne. Is bealach iontach é scéalta a roinnt ó bhéal chun tabhairt faoin smaointeoireacht cruthaitheach oscailte inar féidir leis na leanaí scéalta a chur le chéile i gcomhar lena gcomhdhaltaí. Gan dabht is fiú cúinne leabhar a chur ar fáil le réimse leathan leabhar lena n-áirítear leabhair fhiosracha, leabhair fhicsin, leabhair ghreannmhara, leabhair faoi mhothúcháin agus leabhair chultúrtha chomh maith le leabhair a chum na leanaí. Tá go leor deiseanna ann chun acmhainní litearthachta a chur san áireamh sa timpeallacht laistigh agus lasmuigh. Is fearr smaoineamh ar seo mar litearthacht ag dul ó áit go háit, ag soláthar. Páirteanna scaoilte agus ábhar solúbtha do na leanaí chun cur lena gcruthaíocht agus lena samhlaíocht. Seo roinnt smaointe maidir leis na cineálacha ábhair seo. Fáisc-chlár agus acmhainní marc-chruthaithe ar féidir a úsáid i ngach timpeallacht. Is acmhainn oscailte iad fáisc-chláir is féidir le le leanaí a gcuid machnamh, mothúchán agus smaointe a chur in iúl ar fháisc-chlár. Is féidir leat cártaí Nollag, cártaí breithlá, cártaí poist, bróisiúir, biachláir agus féilirí a bhailiú, agus iad seo a úsáid mar chuid de chásanna súgartha agus eispéiris foghlama phraiticiúla. Is féidir linn aird na leanaí a tharraingt ar chomharthaí agus ar phóstaeir atá timpeall na scoile. Is féidir leat comharthaí a chur suas d'aon ghnó chun leanaí a chur ar an eolas faoi chomharthaí agus siombailí an ghnáthshaoil. Is bealach luachmhar é seo chun scileanna grafacha na leanaí a fhorbairt mar chuid lárnach de churaclam na tíreolaíochta. Ag tús a dturais tríd an mbunscoil, beidh leanaí ag tosnú ar an dara teanga a fhoghlaim, mar shampla Béarla nó Gaeilge. Déantar prionsabail na foghlama dara teanga a iniúchadh i gcuraclam teanga na bunscoile. Ar ndóigh, d'fhéadfadh an dara teanga, nó fiú an tríú teanga, a bheith ag mórán leanaí cheana féin. Is féidir ilchultúrachas a léiriú sa seomra ranga. D'fhéadfadh gur as tíortha eile a gcomhdhaltaí agus d'fhéadfadh go bhfuil teangacha eile á labhairt acu. Mar is amhlaidh sa suíomh luathfhoghlama agus cúraim, d'fhéadfadh deiseanna luachmhara teacht chun cinn i rith an lae ar fad chun tuiscint ar theangacha eile a fhorbairt. Mar shampla, d'fhéadfadh go gcuirfeadh na leanaí eolas ar roinnt frásaí nó stór focal i dteangacha éagsúla go neamhfhoirmiúil. Mar a aithnítear i gcuraclam teanga na bunscoile, is iontach an rud é leas a bhaint as na deiseanna seo aon uair agus is féidir. Is féidir leat roinnt beannachtaí simplí a úsáid nó bratach fáilte a chur le chéile i dteangacha éagsúla. Ní hamháin go gcuireann sé ar chumas na leanaí tuiscint agus meas a fháil ar theangacha eile ach, chomh maith leis sin, tugann sé dearbhú do na leanaí a labhraíonn na teangacha áirithe sin. Maidir le litearthacht dhigiteach, bainfidh leanaí taitneamh as deiseanna chun gléas a úsáid ar féidir leo rochtain a fháil ar fháisnéis, brabhsáil trí ábhar léitheoireachta agus ábhar phriontála a bhaineann lena suimeanna nó imscrúduithe reatha. Mar a phléamar i seimineár gréasáin roimhe seo, tosaíonn scríbhneoireacht luath le marcáil, líníocht agus macasamhlacha a dhéanamh ar pháipéar. De réir mar a bhogann na leanaí go dtí an bhunscoil, is féidir leo na huirlisí seo a úsáid chun smaointe a phróiseáil. Teastaíonn rochtain oscailte ar pháipéar ó leanaí agus mar sin is smaoineamh iontach é páipéar a bheith acu i ngach cuid den seomra ranga. De réir mar a dhéantar iniúchadh ar thopaicí curaclaim éagsúla agus de réir mar a chruthaíonn tú réimse spéise nua, spreagúla i do sheomra ranga, is féidir scileanna líníochta agus scríbhneoireachta na leanaí a leathnú chun iad seo a leanas a ghlacadh san áireamh, pleananna, comharthaí, léarscáileanna, litreacha, liostaí agus ticéid a tharraingt. Mar thoradh air seo, bíonn leanaí ag féachaint orthu féin mar scríbhneoirí neamhspleácha cumasacha. Baineann leanaí leas mór as timpeallacht atá saibhir i gcló agus a bhfuil go leor lipéad air. Baineann siad tairbhe freisin as breathnú ar an múinteoir agus é nó í ag múnlú an phróisis scríbhneoireachta agus, ar ndóigh, is maith leo taispeántais dá gcuid iarrachtaí féin a fheiceáil. Seo a leanas liosta d'fhianaise agus acmhainní breise a d'fhéadfadh tacú leat. Seo deireadh an tseimineáir gréasáin. Tá súil againn go bhfuil comhairle chuidiúil ann agus má tá ceisteanna nó tuairimí agat a thagann as an as do chuid rannpháirtíochta sa seimineár seo, bain úsáid as an seoladh ríomhphoist ar leith chun do chuid tuairimí a chur in iúl dúinn. Gabhaimid buíochas leis na bunscoileanna agus na suíomhanna luathfhoghlama agus cúraim as grianghraif a roinnt linn.